Oke, cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat teman-temanku semuanya, dimanapun Anda berada. Kembali lagi di channel Republik Onom Official tentunya teman-teman ya. Nah teman-teman, pada kesempatan kali ini kita mau coba tutorial eksperimen CCTV di salah satu pemukiman warga teman-teman ya. Ini kita tidak di tengah hutan, kita juga tidak di gedung tua, atau kita juga tidak di pemakaman teman-teman ya. Tapi kali ini kita bakal coba tutorial eksperimen CCTV di kebun bambu teman-teman ya. Di kebun bambu dimana konon tempat ini itu dihuni oleh dua sosok genderuwo teman-teman ya. Makanya kita mau coba buat pasang CCTV teman-teman ya, atau kita mau coba tutorial eksperimen CCTV di tempat ini teman-teman. Konon di sini juga ada kuntilanak merahnya yang sering mengganggu aktivitas masyarakat setempat teman-teman ya. Jadi kita penasaran, kita pengen tahu apa yang sebenarnya ada di lokasi ini. Dan di depan saya ini ada empang teman-teman ya. Mungkin nanti kita bakal coba di sebelah sini mungkin, atau di sini kita nggak nanti kita bakal coba cari tempatnya. Di situ ada rumah teman-teman ya, di situ rumah, di sini juga ada rumah. Dan mohon maaf nanti kalau ada suara-suara orang sholawatan teman-teman ya, mohon maaf. Soalnya ada yang ada acara teman-teman ya. Ini kita pasang jam 9. Ini kita pasang jam 9 teman-teman ya. Oke, buat teman-teman semuanya yang baru gabung, jangan lupa klik tombol subscribe-nya, dibantu like-nya, komen, dan juga share biar channel kecil ini makin berkembang. Dan buat teman-teman semuanya yang sudah selalu mantau channel Republik Onom Official, buat teman-teman yang sudah subscribe, sudah share dan like, saya ucapkan terima kasih. Semoga panjang umur, sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Oke, teman-teman, kita mau pasang di sebelah mana nih? Kita lagi cari lokasi dulu ya. Dan ini teman-teman mohon maaf nanti kalau banyak lampu-lampu ya sebelah sana ya. Soalnya di sini juga ada rumah teman-teman. Jadi itu bukan hantu atau bukan gimmick ataupun apapun teman-teman ya. Itu rumah warga. Saya jelaskan di sini, itu rumah warga teman-teman. Tapi kenapa saya coba pasang tutorial eksperimen CCTV di sini? Karena memang banyak mitos-mitos yang keluar dari tempat ini teman-teman ya, yaitu dua sosok genderuwo dan juga satu kuntilanak merah teman-teman. Udah, kita gaskan.